They're going to need to stop for the heavies. What's that? They're going to need to stop for the heavies. Yeah, that's why I'm waiting to cut this lane down to the heavies. How many trucks you guys got? I lost count at 40. Is that it then? Yep. Here, let me get out of your way. No, you were fine. You was fine. Ha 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 ha